Аҕас балыс Алиса Любушка Игнатьевалар түөрт саастарыттан дуобаттыыллар. Ийэлэрэ маастарга кандидат Любовь Захарова такайыытынан бу оонньууну сэҥээрэн, Чурапчынан Дьокуускайынан күрэхтэспит бэлиэр кыайыы хотторуу амтанын билбит дьон. Чурапчыга иннэ иккиэннэригэр бастаабытым. Иккиэннэригэр диэн ханнык дуоскаҕа? Улахан онно клэкей. Биһигитини дьиэбитигэр маама дьарыктыыр. Дуобаттаххына эрэ өйдөөх буолаҕын. Бэйим сайдар. Күрэхтэһиигэ бары кэриэтэ нэһилиэктэртэн итиэннэ ыаллыы сытар Чурапчыттан кэлэн тыҥааһын улахан буолла. Оҕолору кытта иитээччилэр, төрөппүттэр тэбис тэҥҥэ долгуйдулар. Оҕо спортивнай оскуолатыгар үһүс сылын дуобакка эрчийэр Наталья Шестакова бу спорт көрүҥүн биһириир оҕо элбэҕин этэр. Мин оҕолорум оттон үксэ улаана начинающайдар. Аха. Онно улаанаттан биир уолум Антипин Татислан диэн четвертый класс, төрдүс класска үөрэнэр уоллаахпын второй школаҕа. Ол уолум былаана былырыын Сочи куоракка баран курахтаһан кэлбиппит, то первенствоҕа оонньообутан республиканскай турнирдарга үчүгэйдик кыттааччы тиһилээхтик. Мындыр өй тобуллаҕас толкуй түһүлгэтэ бу курдук сылтан сыл кыттааччыта элбээн, далааһына, хамсааһына кэҥиир, тэнийэр уонна кырачааннары кыайыыга кынаттыыр, хотторууттан сынтарыйбат майгыга үөрэтэр. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.